киэһэ бар дьоммор эһиэхэ аҕаллыым аҕаллыым аҕам Биһиэхэ аан бастакы ыалдьыппытынан тыл сүмэтэ биэриигэ ыалдьытты кэлэн олорор. Биһиги биир биллэр поэппыт, элбэх хоһоон кинигэтин автора. Бу Улуукун киэһэҕэ диэн биир республикаҕа биллибит ырыа тылын айааччы автор, поэт Василий Пудович Харлампьев Харалаҥкы. Онон дьэ Харалаҥкы бүгүн кэпсэтиибитин саҕалыахха. Бу Улукан киэһэҕэ диэн Никиппер Хименев хоруйбут мелодиятыгар хоруйбут эн тылларыгар киһи үрдээҕин санаата өрө көтөҕүллэр, хайдах эрэ киһини настроениялыыр үрдээҕин дьон да эҥээрэр буолуохтаах бу ырыа тылын истэннэр. Онон бу ырыа тылын эн холобура араас кыта дойдугун ахта сылдьан хантан эрэ кэлэн бараҥҥын айбытыҥ дуу диэн ыйытыаҕым. Диэти хоһоон уһуллубута бэйэтэ да дьикти этэ. Мин ол наһаа дойдубуттан улаханнык кэлиһийбэтэх киһим буолан баран мин кыра эрдэхпиттэн ийэ ийэни эрэ билэр киһибин. Онтон аҕа, эбэ, эһэ диэни билбэтэх киһибит ааспыттар. Ол иһин Бу эбэлээх, эһэлээх, аҕалаах дьоҥҥор дээн ымсыырар анаан хайдах дьолгуйар диэн курдук. Уонна бу ханнык эрэ түгэннэргэ киһи холобура эҕэрдэлии да кэлэр буоллаҕына эбэтэр кинини кинилэр тустарынан тугу эрэ этиэххин баҕарар буоллаххына диэн санаан санааттан итини суруйбутум. Ол гынан баран ити ырыа буолуо диэммин олох даҕаны түһээн баттаппатах дьыалам. Ону буоллаҕына мин кинигэм таххыбытын кэнниттэн таптыыбын таптыыбын өссө таптыыбын диэн кинигэм бэчээттэммитэ. Ону бу ким Никиппер Хэмиэнэп булан ылан суруйбут этэ. Ону ол бэйэтэ манна биһиэхэ кэлэн концертыы сылдьан сылдьыбытыгар онно билбиппит. Онно соһуччу билин. Онно соһуччу билин. Онтон онно онтон кинини көрүстэҕим тиийэн маҥнай. Онтон дьиҥэр манна Намҥа үлэлии сыттааны мин дөрүн-дөрүн урут көссө сылдьыбытым. Ол гынан баран кини мелодия музыка суруйарын өйдөөбөт этим оччолорго. Онтон ити суруйбутун кэнниттэн кинини кытта дьэ алтыһан бииргэ доҕордоһор курдук буоламмыт буолбуппут. Онтон уонна кини элбэх былааннаан кэпсээбитэ. Мин туохтар бу хоһооннорбор туох суруйабын диэн, бу музыка суруйабын диэн. Уонна элбэх бэлиэтэнэ сылдьар этэ. Черновик ой туохтар музыкаларын аҕыйаа иһитиннэрбитэ. Ол гынан баран дьэ ол ити табыллыбатахпыт. Кини ол бүтэһик көссүүһүбүт этэ оннук. Саас сааһыарыныы баччаларга сылдьан ааспыта. Ол туохха Намҥа уонна ол баран баран этим Эйиэхэ уопсан икки ырыа Кини кириэн айбыта миэхэ. Эр киһини харыстаан Эр киһини харыстаан да диэн. Эр киһи мөҕүмэҥ да Мөҕүмэҥ да диэн. Ону итиргэ оттон ис хоһооно туох диэн маҥнай айыллыбытын кэнниттэн туохха диска таһаарбыттар этэ. Это диска буолуут кассета. Оччолорго ону таһаарбыттар Наталья Харлампьевна диэр этэ. Туоҕа ааптара диэн. Онон баран мин оттон туох диэхпиний улахан суруйааччы киэнэ киэнэ диэммин даҕаны диэн диэн ылыналлар буоллахтына ол аата миэнэ үчүгэй эбит диэммин үөрэ санаатаам да буолуоста уонна араастаан бары претензията оҥоройун диэбиттэрэ даҕаны мин ону туохтаабатаҕым онтон билигин оннун булла оттон онон Оттон билигин били пикала чымыдааҥҥа сытар чымыдааҥҥа дьапталлана сытар хоһоонноруҥ хаҥа хоһоонноруҥ төһөлбөхтөрүй? Ол ол элбэх буоллаҕа дии. Билиҥҥи кэмҥэ сүрдээх ыарахан буолла бу суруйар дьоҥҥо, кимиэ барытыгар айар дьоннорго. Билигин хаччылаах киһи таһааттарар кэмэ буолла. Урукку курдук урут сэбиэскэй былаас саҕана диэххэ наада. Ол бириэмэҕэ оттон холобура айымньыгын таһааран, гонорар төлөөн, иһин туох курдук хананар буоллаҕыҥ диһин бу үлэлээбит киһи курдук билигин буоллаҕына үлэлээн-үлэлээн бараҥҥын онтугун кыайан таһааттарар кыах суох буолла. Онтон бу алтуон хааспын туоларбар. Үс сыл иннинэ эбисэйдааннар иһин добуочча соҕус уонча бэчээтинэй листээх кинигэ таккыах курдук этэ даҕаны таһаарбатылар. Онон ол онтугу төптөрү ылбытым. Икки төҥүл ол үс сылы быһа ол туга ааспатах ол хамыыссыйаны тоҕо били харчы уох диэн тиэмэх. Билигин да таххар кыах уох. Оттон бэйэҥ бу хоһооннору сааһырын истэҥ аайы дьыл кэм астаан аайы ис хоһооннору бэйэҥ сааскын кытта төһө дьүөрэлэһэр дии саныыгыный? Дьэ, ол оннук буолуохтаах даҕаны буолла. Холобура, Олох баран истэҕин аайы. холобура, киһи олоҕун бэйэтин билэрин-көрөрүн элбээн иһэр. Холобура, сааһырдааҥ аайы уонна токкуйдууруҥ даҕаны оннук буолан иһэр. Урут эдэр эрдэхпинэ, холобура, элбэх баар хоһооннор иһин хотугу улуускайын ыытар буолар этим. Ону Эһэмэн Уруппап Эһэмэн Тиитэбис Уруппап оччолорго туох поэзия отделыгар үлэлиир этэ. Инньэ гынан дьэ бу элбэхтик улаханнык ырытан кини ыытааччы курдук төптөрү. Ол ыыттаҕына үчүгэйин талан хаалааччы, туох оҕустарын мэттэ оҕус диэбитин ыытааччы, ол гынан баран этэр буолар этэ. Эн аллара түһэ түс, аллара сиргэ түс, сиргэ түс, эн наһаа үһэннэ сылдьаҕын диир буолар. Ол аата били эдэр киһи омуна эбэтэр тугу оннук буолаахтыа. Онон били билигин дьэ этэргэ да сааһырдаан иһиргэ үктэнэр, иһири билэр буола сылдьаҕын. Оттон ол курдук суруйаҕын даҕаны. Уонна оннук. Уонна оттон ол билигин поэт суруйар киһи элбэх. Онон ол тиэмэҥ даҕаны билигин Элбэх. хаһаҥаны булан суруйарга. Аа. Ону Петя Николаевич Тобуровытар буолар этэ. Бу эн Баһылай туох эн улахаҥаны арыйаргар улахан онно элбэх үлэ наада диэн. Онтон ол хаҥаны булар эн биири даҕаны хаҥалыы көрөҥҥүн, атын өттүнэн көрөҥҥүн суруйдаххына, биир холобура көстүүнү атын да өттүнэн көрөн сонуннук суруйар буоллаххына, ол үлэ диэн. Уонна элбэхтик үлэлээтэххинэ, онно тылы элбэхтик мускуйдаххына, оччоҕо таххар үчүгэй диэн кэпсиир буолар. Оттон ити ити бу бүтэһик киниэҥ таптыам өссө таптыам диэн кэргэннэр Уох ити бүтэһик иннинээҕи да бүтэһик иннинээҕи. Бу кинигэҥ туһунан кэргиҥҥэр анаабыккын эбит дии. Тугу этиэҥ этэй? Оо, оттон биһи киһи бэйэ тегусана айар үлэһит. Кини холобура кэргэнэ суох буоллаҕына, кэргэнэ холобура һэттуон бырыһыанын оҥорор буоллаҕа дии. То эн иигин көбүтээччи, эн аскын таҥаскын буолуохтааччы. Эйигин настырынньалааччы. Аха, настырынньалааччы. Аны туран ол бэйээт диэн кырдьыгын баран эттэххэ, иһиттэххэ да, көрдөххө, аахтахха даҕаны улахан хаппырыыс туга соҕус дьон буоллахпыт дии. Бэйэбит олохпутугар нестандартнай суох дьоммут диэххэ наада. Ону онно кэпсэнэн киһиргэнэр диэн буолбакка, оннук буолар. Онон оттон эн иэйииҥ настырыанньа дьоно буоллахпыт дии. Настырыанньанна суруллар айымньы хаһан баҕарар. Онон ол эмээххин онно киниэхэ түбүгэ туга барыта бэриллэрэ отчуоккай. Холобура кинигэ анаабыт манна биир хоһоонноохпун ити туһунан холобура акырата ааҕан да биэриэххэ сөп. Хоһоон иэйии ийэтэ бэйээт таптыыр кэргэнэ, ахтар айыы аҕата айбыт бэйээт бэйэтэ, айылҕаттан ананан бэйээт кэргэнэ буолаллар, айар дууһаанын аһан биллибэккэ киирэллэр. Хаһан туохтан ытыырын, хоско бүгэн ыллыырын, ханна, хайдах сыллыырын, хаска хоойго таптыырын билэр бэйээт сэгэттэйэ, билэр таптыыр эмээхсинэ, хас хабыр хаппырыыһын, хас улдьаа хаамыытын, кырдьыга айар сүрэх кыһыл оҕолуу олус сэргэх, дууһата чараас, кэбирэх, кэргэнэ баар арай биэбэйдиэх Уопсайынан айар талааннаах, ити суруйар дьоҕурдаах дьоннор үксүн поэзияҕа бэйэлэрин ис санааларын, оноолорун, үөрүүлэрин, хомолтолорун аһаҕастык этэллэр. Ону эн санааҕар ити холобура киһи бэйэтин олоҕун кытта айар, киһи бэйэтин олоҕун кытта ити хоһоонноро ис хоһооно холобур кини бэйэтин олоҕун иһин туһун этэр курдук буолар диэһиныгын да хорох поэттарга холобур көстүтэлиирди. Мир бэйэҥ дууһаҥ ылынарын хоруйар буолаҥ. Онон химмир хайдаан дэһэ маарынныр буолла. Кини өйүҥ санаан холобура иэйииҥ холобура киниттэн таххар буолла. Онон химмир буолан бу. Олох халгынтан ылан айбат буоллахтар. Холобура ити арыы чугастыгылар буоллахай бэйэбит кыыспыт ити Варвара Потапова эрдэ дьылҕаланан хаалбыт поэтесса үрдээх үрдүк чыпчаалга тахсыах кысти. Ити холобура кини хоһоонорун аахтаххына киһи бу санаата санаа түһүүлээх, хом санаалаах буолар дии. Ону дьэти элбэх мөккүөргэ даҕаны мөккүһүллэр, билиин да мөккүһэллэр, урут да мөккүһэллэр этэ. Ким Балбаара Потапова туһунан тоҕо диэтэххинэ, чэ кылгастык олорон ааспыт, чаҕылхан курдук чаҕылыйан ааспыт талаан буоллаҕа дии. Ону оттон ким бары да этэллэр этэ, бу курус санаа гения кутурҕан куо диэн ааттыыр буолаллар эһэп. Онтуун буоллаҕына ол дьиҥэр сөбө. Кини бэйэтин туга таһым туга диэххэ сөбүй? Иэйиитэ бириэмэтигэр баппатаа буолуу буоллаҕа дии. Ону поддержкалаабатахтара диэн да? То өйдөммөт буолла бириэмэтигэр. Өйдөммөт Ол аата кини били билиҥҥи эттэххэ кэминнинэ кини өйхайдан чаҕылыйан таххыбыт киһи буолуо дии саныыбын. Ону иһин буоллаҕына итинниккэ иһин кини үйэтэ да кылгаабыта баҕар онтон да буолуон сөп. Бары оччотооҕу улахан байааттар даҕаны бары кинини улаханнык кэтэспиттэрэ бу улахан киһи тахханнар этит. Бу кутуруйуута туоҕа кутурҕана энэлгэн этиитэ хаһан эрэ сойон бэйэтэ оннун булан суолун тыырыннаҕына чахчы үчүгэй поэтесса сатахха диэн кинини торумнууллар этэ. Ити Эттуон икки кини кассета маҥнай кинигэтэ таххыбыта. Онтон ол бириэмэ Эттуон сылыттан уже кинини уже туохтаан барбыттар, критиктэр даҕаны үчүгэй болҕомторо ыланнар уонна улахан поэттар даҕаны уһулбуттара элбэх. Оттон бу соторутааҕыта бу биһиги бэйэбит биир дойдулаахпыт Семен Рупов аҕын саһан бэлиэтээн ааста. Кини холобура бу суруйалларынан ордук тылбааһыгар үрдээх үрдүк таһымнаах этэ диэн, тэҥнээҕэ суох этэ диэн. Ону эн санаар хайдаҕай суруйар киһиэхэ тылбаастыыр киһиэхэ туох хаачыстыба ирдэний? Дьэ, ити ыарахан боппуруоһу биэрэҕин. Тоҕо диэтэххинэ, дьэ перевод диэн сүрдээх уустук буоллаҕа ити биир атын омук дууһатын, иэйиитин бу холобура сахалыы куттаан сүрдээн дууһалаан таһаарар диэн олох уустук баа буолла. Холобура ититиигэ таҥастаабыт Дьэ ону этиэххэ наада, мин критик да буотахпын, туох да буотахпын, мин бэйэм санаатахпына мин аан маҥнай ити сүүстэн тахха Шекспир сэниэттэрин тылбаастаабыт маны кырабаа кинигэ баар этэ. Хордуонка тастаах. Ону эдэр сылдьаммын дьааҕан бараммын мин дьэ уктубутум диэхпэр сөп. Холобура иһин хоһоон хоһуйан холонор этим буолан баран бу тыл нарыланыытын, тыл кырааската эбэтэр бу тыл диэн тыһы тыл баарын, атыыр тыл диэннэр баарын дьонно мин холобура билэр буоллаҕым. Онтон ылата бу хайдах бу онно ааҕан олорон киһи бу ханнык эрэ Шекспир англичанин суруйбут кинигэтэ диэбэккин хайдах бу саха киһитэ суруйбутун курдук бэйэҥ ылынаҕын оннук үчүгэйдик бүрүбүөттээт буолла кини хэмэн тиитэбис ону мин аамаҥна били өйдөөбөккө ханаар хайдар оннук хахалы курдук ааҕан киирэн барар холой киир таҥастаабы хатыыра дааны ми оннук холобура таһымнаах улахан бүрүбүөттэр буоллахтар ити. Онон итинни бүрүбүөттээбит киһи араас аҕыйаа буолуо. Бу тиийэр таҥастааҕын кини уонтан тахха сыл бүрүөттээн турар барыта били бэйэтэ дэр буолар этэ. Хаста да быраҕа сыһан турабын диэн. Оттон никтин Ону буоллаҕына ол сорох арыттара били биэстии сыл, үстүү сыл иин арыттыыр эбит сороҕо били кыра-кыра үлэлиир эбит. Онтон сороҕор кини аҕыс уон 87 аҕыс уон хас диэки бүтэрэн бүтэрбит кини туоха соҕуруу сылдьан бүтэрбитим диир буолара. Онно ол кулун тутар алтыс күнүгэр. Бу бүтэрэн баран туохха Николай Габышевка биир тыллаах телеграмма ыыппыт этэ. Туох диэн? Бүтэрдим диэн. Дьэ. Биир тыллаах. Онон дьэ онно улаханнык үөрэн көтөн дьэ олох бүтэһик түһүмэҕэр утуйбат да буола сылдьыбытым диэн кэпсиир буолар этэ. Ити аны туран ол барыта киниэнэ улахан мындыр өйдөөх, улахан бөлүһүөктүү өйдөөх киһити хэмэн тиитэбис диэн. Ону ол тыл суолтатын кини курдук билэр киһи аҕыйах буолуо. Тылабаарынан үлэлиирэ уонна тылы имитэн-хомутан суруйара, билэтэргэ да тыын биэрбэт суруйуулаах киһи буолар. Дьэ бу эмиэ айдааннаах, тыыннаах ыйытыыппалаах диэн дьэ били кыымҥа аахпыт буолуохтааххын. Биһиги бэйэбит эмиэ биһиги улуус киэн туттар поэта Баһылай Хипсеп народнай суруйааччыны сууттуохха да сөп диэн үрдээх сатыына таһааран тутан республиканы аймаата быһыылаах. Бу кини онно этэринэн буолла туох диир эбит дии. Бу кинигэҕэ киирбит эротическай хоһооннор харахха быраҕыллаллар диэн. Олор эр киһи дьахтарга мэҥнээх сыһыанын туһунан сороҕор таайтаран, сороҕор малтаччы этиллэр. Бу эдэр ыччатка иитии, эдэр ыччаты иитиигэ сөбө суох диэн курдук суруйар. Ону туох дии саныыгын? Дьэ, мин санаабар эротическай хоһоон диэн биһи бэйэбит сахаларга биир туохтаахпыт ээ, майгылаахпыт дьэ, испитигэр хоойбутугар илдьэ сылдьар. Туох майгы? Ханаа баар маннык холобура саха киһитигэр былыр-былыргата иитиллибит дьоннук буоллаҕа дии. Киһини холобура оннооҕор оҕолорун бу үчүгэй аатынан ааттаабаттар, иһин харыстаан, атын хос ааттаан иһин биэрэллэр. Ол курдук ким биир дууһаҕар холобура улахан киһи баарыгар малтаччы тугу да эппэттэр эптиэ туттан. Уонна ол били эгэ биһи кыра эрдэхпитинэ ийэҥ аҕаҥ сыллаһарын да көрбөт буоллаҕыҥ дии. Оннук Оннук биһи итиллилээхпит былыр-былыргаттан оннук оҥоһуулаахпыт дууһабыт оннук айылҕабыт айбыт эбит. Ол биир үчүгэйдээх. Онтон билиҥҥи үйэҕэ буоллаҕына эттэххэ ол былыр да баар этэ. Дьиҥэр итинник нуучча суруйааччыларыгар даҕаны омук да суруйааччылара итинниктэр бааллар. Ону ма саха суруйааччылара уһуок биир эмиэ урукку эмиэ баарлар. Проза да баар буолааччы, поэзия да баар буолааччы. Ойуунускайтан хаала. Онон мин санаабар ити ким киэнэ өссө үчүгэй курдук. Арый ама курдук диэн. Оо, ама курдук диэн буота. Бөлүһүөктүҥү, хэпти бөлүһүөктээһиннээх итиннэ хэпти. Уонна тыл сүмэтин хатаан туттар эмиэ, ону хатаан эмиэ хаҥырыахха наада. Ол ити эротиканы да. Ол ким хайда фантазиятынан буолла, эротика диэн. Дигэр механа. Киһи имэҥ хамначчыта, кини долой тулуппата, туспа ыалга сытаммын, тура биэрдим ыксааммын, харса суохпун киллэринним, харахпын быһа симним, сүүлүркээн түстүм мин симмэр, сүүрдүм билэр эмээхсиммэр. Кутамата бэйэтин, кууһа түстүм куҥ этин, тугун бэрдэй хоонньоор, тутар-хабар оонньоор. Ыраах сиртэн айаннаан, ыран-быстан, сылайан, сындалыйыам, хойутуом, солугунан ыйынан, суолбун-ииспин ыйдаран, дьиэҕин булан тоҥсуйуом. Ааҥҥар сыстан бараммын, аргыый уоспун аһаммын, кэлэн хаал киллэр диэн. Иэйэ кууһан тураммын, иэдэскиттэн сыллааммын хараҥаҕа мичээрдиэм. Куттаныма миигиттэн, куруппааскыҥ мииниттэн испэтэҕим ыраатта. Куттаҕыттан да быһан, куруускаҕа буһаран сиэппэтэҕиҥ сылааста. Ол мииниттэн истэххэ, ол куттахтан сиэтэххэ, күүс-уох киирэн ааһара, онтон хайдах буолабыт, хараҥаҕа хайыыбыт, иллин айбыт таҥара. Сарсыарда саһарҕа кыыспыта Күн уота күүрэ илигэ, от сиигэр хараара сыппыта кыыс суолун оһуордаах тиһигэ. Ол суолга киэҥ-киэҥник түһүөлээн, уол суола бырдаахтаан кэлбитэ, кыыс суолун кытары кэккэлээн, Уол суола харааран испитэ. Икки уол кэккэлии хаамсаннар, иллээхтик харааран иһэннэр, эмискэ холбоһон бараннар, соҕотох суол буола түһэллэр. Ыбылы көтөхпүт кыыһынаан уол суола талахха киирбитэ, тапталы саһыаран киэҥ халлаан тумалҕан сабыытын тиирбитэ. Кыра да сиккиэр тыал суоҕуттан уу чуумпу этэ да ымсыыра, имэҥнээх таптаһыы уоҕуттан көҕүйбүт күөх лабаа хамсыыра. Куһа суох кураанах дурдабар таах хоннум, биирдэ да ыппатым. Күн үөһэ ойуута отуубар сынньана тахсардыы сыппытым. Арай дуу, үүт маҥан кубалар утары бу устан иһэллэр. Иккиэлэр, атыырдаах тыһылар, кырдьык да кэрэттэн кэрэлэр. Бобуулаах да буоллун, булт эбээт, хайаан да ытыалаан ылыахха, таах хонон төннөрүм сүрэбэт, илии көп тутуурдаах тахсыахха. Моойдоро дуҕалыы иэҕиллэр, аһыыллар, одуулуу сытабын. Ол сытан саныыбын мин испэр, хайатын дьэ урут ытабын. Долгуйан хааламмын, тыһыта табыллаат киэр уста турбута. Хаста да ыппыппар син хата, тиһэҕэр дьэ налыс гыммыта. Ол икки ардыгар атыыра халлааҥҥа эргийэ сырытта, хас да күн кыланар хаһыыра кыраата кыйытта тырытта. Сотору муус өлүөр сылдьаммын эмискэ мин охтон эрэрим. Билигин бу ыалдьа сытаммын биллибэт, өлөрүм-тиллэрим. Харахпар үүт маҥан кубалар, кулгаахпар ол кырыыс хаһыыта. Өйдөөрүҥ, дьэ оннук ыар буолар тапталы сүтэрии аһыыта. Бу кинигэ холобура ол Баһылай Тарасович хуруйуута баҕар бу оҕонньотторун бэйэлэрин кырдылары кэпсэтиилээ рекламалар буолуо. Оччоҕуна үрүҥ пиар диэн буоллаат. Үрүҥ пиар диэххэ, кыыл пиар диэххэ. Хара уонна үрүҥ пиар диэн буоллун. Баҕар инньэ да диэн, онон бара ол кинигэ уже бүппүтэ. Ол тахсан улаата хаһыакка тахсан дьону интириэһиргэтэн. Уонна хэмэн титевес киинэ атыыласпат буоллахтарына киниэни атыылыахтар эмэ. Киниэни ти 500 экземпляр бэчээттэммит эбит. Хомолтото этэр. Онтуойун буоллаҕына быдьаһаннар билигин аны спонсор көрдөн үсү бэчээттэрбит киһитин. Улаата бу кинигэ туох эрэ интэриэстээх тугу дьону тардар буоллаат. Ааҕааччыны. Бу кинигэ аҥаардас ол поэзията эрэ тугу тардар буолбатах ити эссиэлэрэ ити кэпсээннэрэ итилэриҥ туох да дьахай үчүгэй дьоҥҥо улахан тиийимтиэ дьон бу киниэнэ олох борустуойтан ол биир сэлээппэ туһуттан биир бэргэһэ туһуттан бүтүн сэһэн курдугу уһуруйара диэн онтуҥ туох эрэ киһини үөрэтэрдээх барыта иһин ким ону сэҥээрэ дииллэр буолан баран ол төһө да ол эротическай доһоҕун буолтуни оттон былыр Хахаларга гынан баран холобура баар дии. Дьэ ол киһи онно хоонньоспут үһү, манна хоонньоспут диэн симир уос киэнэ баар эп дии, уос эһэнэ диэн эп дии. Ол оннугар буоллаҕына онтугуҥ өссө дьонтон дьоҥҥо бардаҕына үллэн-баллан омунуран барар буоллаҕа. Онтон манна буоллаҕа кэм сурукка киирбитин быһыытынан иһин атын өйдөбүлүнэн киниэнэ кэлэр буолла, дьоҥҥо тиийимтиэ буолла ааҕааччыга. Онон мин санаабар бу кинигэ Өссө даҕаны элбэхтик ырытыахтар. Бу кинигэҕэ бу эйиэхэ эмиэ туох анабыл аар тайҕа мэлдьи тыыннаах диэн хоһоонноох эбит. Анаабыт эбит. Ол онно маннык диэн этэр. Лоҥкуначчы дөйө тоҥмут улуу күөллэр бастарынан оҕо муммут, дьахтар уҥмут, халыҥ лааҥкы тыаларынан диэн бу хоһоон философиятын туох диэн Ити дуо? Туох диэнэ? Ханна баарар киһи это бу Хэмэн Тиитэбис мин миэхэ үс хоһоонноох хас кинигэтин аайы диэх курдук бу кэнни кинигэлэригэр үксүгэр баар үс хоһоон баар ону болда хана түгэниттэн түбэһэн быһыылаах онуттан мин үөрэбин эрэттэн улахан байаат киһиэхэ анаан суруйарам туох куһааннаах буолуой турукка биһиккэ киирэн хаалар диэбит курдук бииринэн иккиһинэн буоллаҕына ити оттон барыта түгэхтээх хоһоонно буоллаҕа дии бу тыыннаах ыппалаах диэн кинигэтэ барыта дьон бэтириэтэһэп диэ дьиҥэр көстөр. Дьон бэтириэтин суруйуу диэн үрдээх уустук. Ону Хэмэн Тиитэби дьыл былыр-былыргар таһатыыр дьыалата ити. Туоҕун прозанан даҕаны суруйуутугар, туоҕар ахтыыларыгар да суруйуутугар дьэ кини сатаан уобарастаан сатаан тиһэр киһи. Ону ол миэт туоххунан тиийдэ диэтэххинэ дьэ ол туох диэн сааһыран баран олорон эттэххиттэн таптал поэзията хэптиэ, поякка хэптиэ, араастаан киирэр таптал хэптиэ. Ону ол хороору итийэн-кутуйан таптаан таптас таптаһар тапталларыгар хардарбатахха эмиэ хатаммат курдук буолардаах хэптиэ. Онон ол поэзия таҕылҕана элбэх буоллаҕа дии. Оттон холобура кинити юмористическай да буоллун эбэтэр ити кичигэр киһи дьахтар имэҥнээх тапталларын туһунан ити хоһоонун суруйарын курдук эн имэ баар инди хоһооннордооҥ буолаарай? Итинни хоһооннору иһин ол бу баары буолуо. Ону оттон ол ото кинигэлэрим таххаллар буоллар Ин онно манна кистэнэ сытар хоһооннор бааллар. Иһин быгыга этэ буоллаҕа дии. Онон уонна Ити тиэмэни киһи хаһыннык да ааһарыгар мин санаабар оттон умнуон да сатаммат уонна оннук киһи холобура ханаата кырдьыбат дииллэр онон ону умнуо да умнуо да Өссө билигин дьэ хоруйуоххун сөп буоллаҕа дьэ дьэ өссө хоруйуох. Василий Пудович бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар барҕа махтал. Айар үлэҥ алгыстаах айана арылла турдун, дьоллоох, саргылаах буол. Улууканы киэһэ, бар дьоммор эһиэхэ аҕаллым. Аҕаллым аҕам алгыһын аттарыйа көмүлбүтүн. Улууканы киэһэ, бар дьоммор эһиэхэ эбэмэйэ.